Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-li'ur. Oras ne'e daudaun Timor Post iha edifísiu nasionál, Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál, STAE, Caicoli, Dili. I iha biban ida-ne'e, Timor Post hakarak aprezenta ba ita-boot sira prosesu no kalendáriu eleisaun no apuramentu rezultadu. Hanesan ita hotu asiste katak iha loron 21 de maio, timoroan hotu-hotu, tantu iha rai-laran no mós rai-li'ur, ezerse ona sira-nia direitu hodi fó sira-nia votu iha sentru votasaun sira. I oras daudaun prosesu kontajen ba dadus tama daudaun iha STAE nasionál. Hanesan Timor Post observa iha ne'e katak hetan partisipasaun husi observadór nasionál no mós observadór internasionál sira, inklui jornalista rai-laran no mós rai-li'ur. Tuirmai Timor Post hakarak aprezenta ba ita-boot sira katak tuir informasaun ne'ebé mak simu husi parte STAE ninian katak kontajen de votu iha territóriu tomak hotu ona. Maibé sei falta de'it parte husi Bobonaro nian iha pontu neen maka seidauk remata. I tanba ne'e mak kontajen kontinua, maibé ita hein katak oras balu tan besik hotu ona. I tuirmai ita sei bá hatene kona-ba kalendáriu apuramentu ninian. Katak iha loron 21 de maio, ema hotu-hotu bá ezerse ona sira-nia direitu. No mós iha loron 21 to'o 23, apuramentu rezultadu iha nivel munisípiu, rejionál, no haruka ata eleitorál, no mós elementu sira seluk ba sei reklamadu aprezenta reklamasaun ba CNE. I ida-ne'e ita hein katak prosesu sei la'o hela, ohin prosesu ita tama ona iha loron dia 23 de maio. Enkuantu aban loron 24 de maio to'o 27 de maio, sei iha apuramentu rezultadu iha nasionál, ne'ebé sei hala'o husi Komisaun Nasionál Eleisaun, ka CNE. Depois, iha loron 27 to'o loron 30 fulan Maiu, CNE elabora ata apuramentu provizóriu ba rezultadu nasionál no afiksa halo iha sede CNE ninian. Iha loron 29 de maio to'o loron 1 fulan Juñu, loron dahuluk fulan Juñu ninian, prazu interpozisaun aprezenta rekursu ba rezultadu provizóriu nasionál ba koletivu Supremu Tribunál Justisa ka Tribunál Rekursu. Enkuantu iha loron 31 fulan Maiu to'o loron 3 fulan Juñu, koletivu Supremu Tribunál Justisa ka Tribunál Rekursu deside rekursu sira ne'ebé aprezenta. Nafatin iha loron 31 fulan Maiu to'o loron 2 fulan Juñu, CNE haruka ata rezultadu ba tribunál, karik la aprezenta rekursu. Iha loron 4 fulan Juñu to'o loron 6 fulan Juñu, Tribunál Rekursu analiza dokumentasaun ne'ebé haruka husi CNE i valida no fó sai rezultadu. I to'o loron 7 fulan Juñu, publikasaun iha Jornál da Repúblika kona-ba akordaun desizaun Tribunál Rekursu nian. Ida-ne'e maka kalendáriu sira ne'ebé mak prosesu sira ne'ebé ita tenke akompaña iha loron hirak ne'e nia laran. Hanesan fó sai iha Jornál da Repúblika ka portál governu ninian katak loron 7 fulan Juñu maka ita sei rona rezultadu ofisiál husi Tribunál de Rekursu, ka tribunál sei valida rezultadu eleisaun ne'e rasik. I hanesan ohin informa tiha ona katak aleinde kalendáriu sira-ne'e, oras daudaun prosesu kontajen de votu kontinua la'o, tuir informasaun ne'ebé mak Timor Post atualiza katak sei falta de'it pontu balu husi munisípiu Bobonaro nian. Tanba ne'e mak iha oras balu tan ita hein katak loron ohin kontajen husi Bobonaro nian bele termina. Aleinde ida-ne'e, no mós oras ne'e daudaun iha STAE Caicoli Dili, parte sira ne'ebé mak husi munisípiu kontinua lori sira-nia dadus mai. Hanesan foin daudaun Timor Post asiste katak munisípiu Manufahi oras ne'e daudaun iha ona STAE Caicoli Dili hodi lori akta sira ne'ebé maka pertense ba rezultadu eleisaun nian ne'e hodi mai aprezenta iha STAE Nasionál. To'o ba ne'e de'it Timor Post nia aprezentasaun, keta haluha akompaña nafatin. I dala ida tan informa ba ita-boot sira katak prosesu kontajen de votu iha Caicoli, Dili, hetan akompañamentu husi observadór nasionál, observadór internasionál, média nasionál, no mós média internasionál sira hotu. I ida-ne'e mak atualidade ne'ebé Timor Post akompaña iha STAE Caicoli, Dili, keta haluha sintoniza no akompaña nafatin kanál Timor Post hodi akompaña rezultadu eleisaun sira tuirmai. Di'ak maluk sira, hanesan ita-boot sira haree katak prosesu kontajen de votu iha STAE Nasionál kontinua la'o. Ya. Oke. Ya. Di'ak, oras ne'e ita haree katak iha ita-nia oin ne'e, Diretór STAE Nasionál, Señór Acilino Branco, aprezenta katak kontajen de votu nasionál hotu ona, katak oras ne'e kontajen hotu ona, i akta sira ne'ebé mak iha ne'e, husi munisípiu lori direta ba iha CNE, la'ós lori mai iha CNE Nasionál. Oh, la'ós lori mai iha STAE Nasionál, maibé lori ba iha CNE Nasionál. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha STAE munisípiu Dili, kontajen de votu. Kontinua hetan observasaun husi Di'ak, dala ida tan aprezenta ba maluk haree-na'in sira katak oras ne'e daudaun kontajen de votu termina katak 100% tiha ona. I enkuantu oras ne'e daudaun, Diretór STAE Nasionál sei bá halo enserramentu iha Rádiu Televizaun Timor-Leste kona-ba prosesu enserramentu kontajen de votu STAE ninian. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, keta haluha akompaña nafatin tanba tuir informasaun ne'ebé mak aprezenta husi Diretór STAE Nasionál, Señór Acilino Branco, katak kontajen de votu iha STAE ninian 100% ka termina ona, tanba ne'e mak sei bá taka aprezentasaun iha Rádiu Televizaun Timor-Leste. Enkuantu kona-ba akta sira oras ida-ne'e husi munisípiu lori direta ba CNE Nasionál. Keta haluha Timor Post kontinua akompaña nafatin prosesu ida-ne'e iha Estádiu Nasionál no mós ba iha CNE. Loron di'ak maluk sira, nafatin kumprimenta ita-boot sira husi Estádiu Nasionál Caicoli Dili, katak oras ne'e daudaun kontajen de votu enserra ona, katak 100% tiha ona. I kona-ba akta sira lori diretu husi munisípiu ba iha CNE Nasionál, Colmera, Dili. I tanba ne'e mak iha minutu balu tan Timor Post sei bá halo atualidade informasaun husi CNE iha Colmera ninian.